Assalamu alaikum. Aijja vlog zibá niki óibo, íba Konya City ttú óibo. Añí táki de horé hén hoilé Konya City ennar mazé. Toi añár fisóttu ziyán niki degór hén hoilé Sultan Solimor mosjid. Añí híyabar mosjidor moidanor muúntu tíyai di. Mosjid híyanor ziyán niki asé, híyan ekkán museum. Museum híyanor mazé duniyar agagurattún moóic ókkol beraitó. E bosór ekká pandemic de hétolla moóic homaiyé de. Andile hére góli uddúr no fari, maincór thaitolla buli óro. Híba har museum hén hoilé Mevlana Jalaluddin Rumi Hozorot Rahmatullah Alair ki hén hoilé museum. Tóile añára aijja hére museum híyanor mazé ki ki asé hén hoilé 900 bosór agor Kuran Córif ókkol asé. Tóile aiyó hér bútore góli sai. Tóile añára horot gólim hén hoilé Mevlanar museumor bútore gólim bái. Toi añáre follow goró. Ere bútore gólibar somot de, ere aibar somot de, tuáñttú honó tiañ foicá kessú no lobo. Mana saba, mana saiyóre zaba goi. Ere bútore beci cúndor, zibá niki Mevlana zibá asé, Hozorot, íba beci famous, íba beci uggwá bodda poetry leké. Tóile añára yó museumor bútore ziyarot goríbolla góliyum. Tuáñra ere dekódde manúic, beca beci manúic oinno oinno city ókkolottún yátoba oinno oinno country ókkolottún híbar museumor mazé ziyarot goríbolla aiccé. Tóile añára asté asté ódde oinno maincór fúañti asté asté góliyóre bútore ki ki asé saiyum. Zibá niki Mevlana Jalaluddin Rumi Hozorot Rahmatullah Alaih asé, híbare aró barir mazé zana za de, Rumi hoiyóre zana za. Híba osol óilde originality Iranor. Híba óiye de hon zagat hén hoilé Afganistanor Balkh hoó de cóor híyanor mazé. Mevlana Jalaluddin Rumi Hozorot Rahmatullah Alaih híba uggwá Persian poetry leké. Aró uggwá Islamic, musolmanor uggwá scholar, uggwá Islamic preacher. Dekódde mutafek, ere ódde sirif Mevlana Hozorot Rahmatullah Alair hobor no, aró híyagor fuañijja házar toi atrafor maincór hobor ó asé. Toi ere macállah beci hoite beci cúndor gorí házaiye. Zodún manúic asé, manúic ín beggín ódde híbar hañsé ziyarot gorár. Toi añí yó ódde ziyarot goráballa maincór lainor mazé tíyaiyóre ódde cúndor gorí híbar hañsé ziyarot gorér. Aiyó tóile osol Hozorot Mevlana Jalaluddin Rumir hobor gán sai. Yala añí zibá niki tíyayi, íba óilde uzu uzu Mevlana Rumi Hozorot Rahmatullah Alair hoboror muúntu. Ya zibá hobor dekór híba óilde Mevlana Jalaluddin Rumir hobor. Kuran ibáre 543 bosór yar age lekkíl Kuran Córif. Yar baade zibá Kuran Córif asé, ibá óilde 668 bosór yar age maincé áte lekkíl Kuran ókkol iín beggún. Lal zibá niki kurutar system loi dahá zar, iín óilde 13 century yar age Mevlana Hozorot Rahmatullah Alaih tará forito de ki ókkol, gaar outfit ókkol. Toi ere museumor mazé cúndor gorí raikké de. Yar baade liyar ziyán niki Kuran Córifor riyal asé, yían óilde 13 century riyal. Ibá yó ódde lal zibá outfit dhikká, hé rokom ódde. Toi iín óilde tikka, ya ziín dekór iín óilde tikka. Ere dekódde mutafek, ziín niki aró ódde gura gura Kuran Córif ibá dekór, ere Kuran Córif gura ibá óilde 900 bosór yar agor Kuran Córif. Toi hodún 16 centuryr. Toi Kuran Córif iínore maincé héttor mazé áte lekkíl de Kuran Córif ókkol. Dekódde mutafek hondilla cúndor gorí display gorí raikké ar hondilla cúndor gorí aijjó héttiaror Kuran Córif aijjó noiya Kuran Córif dóilla. Yá zibá niki kitab dekór ibá သထုံကတော့ ချစ်စဉ်က mazé lekké dé kitab. Yá baade areggúa dekór dé ibá óilde သထုံလေးတော့ ခုဆယ်၌ mazé lekké dé kitab. Yá baade zibá niki moóic uggúa dekór ibá óilde Ottoman Sultan. Yá baade kitab ar duwá dekór dé híin óilde uggúa သထုံ 851 ar uggúa သထုံ 68 mazé lekkíl dé Kuran Córif ókkol. Deikkó dé mutafek, añárattún almost bútore saiya óigiyoi, tóile yían aste aste neeliyóre zaiyum goi. Ere gólibar cómot de añárattún zutar mazé hósara no goré fán kic fúni fara foijjé, te kic ín félai dilam modode. Ere baáttu dekódde mutafek, museum híanor baáre endilla diyé sailé. Ere dekódde mutafek, yá moóic bout homi giyói, moóic beci saiyóre giyói. Kintu beci cúndor zaga. Azguri Turkir ziín niki museum baade mosjid asé, ín beggín endilla mikká. Beci issá. Hé zobanar mazé ziín Rumi ókkol accíl, hétara fucá goré endilla gorí hoitó de, zeén niki dekó tuñí tosbí sára gólai moóic uggúa. Ekká, tuáñr ekkán hotá hoói. Ónattú beçiggi fusár lodde, tui YouTuber niki? Toi kintu last cóñça mikká YouTuber de, hétolla nizoré nizorgúa hédde ekká lage. Hétolla beci beci subscribe goró, nizoré boçái do. See you next time. Bidiyór céc foijjonto añár fúañti táikko de hétolla tuáñr hañsé beca beci cúkuriya. Toi yián óilde añár Konyar city. Toi acá gorír incállah eddin eddin tuáñr tokdiror mazé, cóoranor mazé beraitó bolla nosib ók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.